Assalamu alaikum. Añárar Rohingya, adoror Rohingya báiyain. Báiyain, military Bormar de asé Seita Kusu. Borma Seita Kusu mazé dekíba eçé military ókkol beca beci training der. Dekór, tui military ín aiyér hottú? Mamala óilde Rohingya báiyain, military ín óilde iti farattú maincóre bola zuri zaiyóne dóri ané. Bormar military ham óilde. Tui Borma mullukor mazé Rohingya báiyain eçé honó maincóttu ham nái. Tui iti tolob tolob di, tui tarare giya dahá. Tolob diyéne manúic military ókkol ané. Beca beci manúic ókkol dóri ainné ya, dekíba eçé military ya mazé Borma Seita Kusu mazé training der aní aní. Tui Rohingya báiyain, tui military ín de asé ya dekó, din beggín aní dóri ainné de itarare. Dóri aní itarare training der eçé. Tui loi zaibe de hoçé, Borma mullukor agagura ze zaga mazé lorai gore eçé supply gore. Te ehón loi zadde Rohingya báiyain, beci Arkanor mazé loi zadde dahá zar military ókkol. Beca beci loi zar ín. Toi ite de asé Arkanor mazé Bormaye de asé middle line e ite zai no fare. Ziba Arkan loiyóne border asé, ya mazé Tongur entu Patok, Lekain Pini entu Pir, Pir loiyóre Pokudain Pir mazé. Ite de asé eçé Moge PDF loi miliyéne rasta ín bon gorí félaiye. Te itattú rasta ekkán asé de felin loi, Aikkafor loi zaibo, Aikkafottú nebile amar to military ín Arkanor agagura supply goríbo ite. Te Arkanor agagura hono ite hono ehón zai no fare. Te ehón Mogottú iña beci ói giyé, Mog bagittú beca beci manúic ói giyé Rohingya báiyain. Te ehón Kepuror mazé Mog loi Borma loi foila Bormar military gáñthi uggúa loi félil. Íba Moge mariyéne gelde hailla Bormare uzai félil mari. Moge gáñthi íba mari amattú loi félil. Te aziya, aziya de asé Bormaye navy felin beca beci Arkanor mazé military ókkol loi giyé Kepuror mazé. Toi eçé haré hondila marar buli hoilé báiyain, beca beci hótara mara Mog loi Borma loi. Toi marar mazé Mog beca beci more. Kiyólla uti uti felin diyéne 500 ponala, 1000 ponala felailé. Toi Mogottú military furai gilé montor Mog bagir ham óile fara mazé zaiyóne Mogore dóri loi aníbo todi. Toi Rohingya báiyain, Mog loi Borma loi ei maramarir mazé furai zargói de dahá zar. Ín no more hoilé din 200 400 more fán ar kiyólla lage diri bái, ín uottú felin di. Ettór tor bom ókkol mare. Toi lamattú nefili mare. Amattú drone di mare. Mog bagi hoçé hoçé asé. Toi Mog bagi moille ín otode Mog amattú aiya goi. Toi Mog ín aiyér hottú báiyain. Toi dahá zar de eçé Mog loi Borma loi ín Rohingya báiyain. Ín dekó dun beggún Kepuror mazé loi zadde buli. Hóde dini, cop yoma, hóde thaib boi, hóde pin pen ten ten. Ei ene hóde sei kaunsi. Beca beci maramari ókkol soler Kepuror mazé Rohingya báiyain. Toi báiyain, beca beci Arkanor abasta beci hótara dahá zar, añárar koumore Moge de duk de din hono hoó no gorer ar. Ín zindigi bór duk de añárar kualot asé báiyain. Beca beci hótara dahá zar Arkanor maramari.